Ĩndĩ wasemba nthĩnĩ wa page itũ Facebook official, nĩ Mũtongoi TV, na woka nthĩnĩ wa page ya nye Facebook, nĩ Kelĩtu ka Makwene. Wasemba nthĩnĩ wa YouTube, nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Mweni witũ nũvikie, oyu nginya twamine, by the way, ndũkolwe nĩ ũshare makũlyo monthe, tũmavutene. Na wĩka nesa vyũ, by the way, mũndũ wakwa kanũsemba vu wambĩĩa kasheshe, karibu sana, mana mũtũlani ũndũ ũmwĩsĩ. Nyie nĩtawa Kamakwene, oyu twamine. Watwata? Nĩtwaa nesa mo. Watinda ata? Natinda nesa. Na wĩ mũseo vyũ? Kabisa, kabisa. Ũnĩ wĩ kasheshe? Wĩsĩ lawa ya mbee vyũ kwonana naku. Nĩtwaũkwona kũu mĩtandaonĩ ũthina. Oh. Ata mathana ũla wathi wa Kungulu kwa Ngala. Wathi wa trendie mũno, ĩsio kwona ũyinĩa ona kũya lekalini. Ti karibu sana. Nĩ asante sana. Tũkwĩta ata? Nyie nĩtawa Michael Moka. Masyĩtwa ala official me kĩvandĩnĩ mwasu? Michael Mao Moka. Ehe. Asyaiwa va, akeanĩa va? Asyaiwe Makueni, akeanĩa Makueni. Saidi va Makueni ndo nene? Kaiti. Kaiti? Eno ĩmwe? Kaiti eno ĩmwe. Ya Kĩlũngũ. Yes. Yes. Nũĩla umĩte vakuvĩ na kwa Mananga. Anyway, Kaiti nĩ nene. Ngalĩko ĩsu ya Kĩlũngũ. Karibu sana, watiana? Natie nesa vyũ. Waĩta kasheshe nĩkĩ? Tambie. Tambie. Na inyie wathi nasya. No nginya wĩthĩa kasheshe ĩkenda ndethĩtwa kasheshe. Ndũkwata kĩndũ yani. Nĩ wathi wĩvo? Nĩ saa kasheshe, wĩtawa Sasa Tukatike. Sasa Tukatike. Wawinĩte mwaka wĩva? Nĩ wa 2013. 2013. Andũ makwĩtie o kasheshe vau. Ĩĩ, mambĩtie o kasheshe o vau. Ehe. Na wamua kwĩyĩta Mũtũlani nĩkĩ? Mũtũlani nĩ mbandi, Mũtũlani ĩvo yu numĩte. Ĩĩ. Village yĩtawa Mũtũlani. Au Kaiti ve Mũtũlani village yenyu yĩtawa ũu? Ya, yĩtawa ũu. Ehe. Enda twambĩĩe o vandũ, kasheshe, nũndũ wĩsĩkĩe ũu kana Mũtũlani. Enda twambĩĩe o anywhere. Vaa kwa kasheshe nũũ? Wambĩĩe vaaya mũnini, savalĩ yaku ya wathi yailyĩ ata na wambĩĩe ata? Kuma wĩ o kijana, nginya tũsovikie ũmũnthĩ, na kwaendie ata? Naokie neethĩa kwitũ vakũnanga o ngitaa. Ndiana. Nĩthĩethĩa kwaĩ kũna o ngitaa. Makasini makwa akũa. O mbro mũkũa. Ĩĩ. Nakwa ĩndĩ no w'o nendeew'a nakwa nalika no namo. Ĩĩ. Yu nĩndĩ nĩwĩana, enda story o nesa ũndũ weekie o yonthe. Nĩ vaa class 3. Class 2, 3 vau. Ĩsu wasomea sukulu ĩva? Nasomea vau Mũtũlani. O Mũtũlani. Nĩ primary, secondary? Primary, primary. Ehe. Secondary twaiva? Secondary ndiai. Navikie vau twasaja. Navikie vau. Ndienda ũtũnenge ngewa ya vai. Vala wokie ũlika nthĩnĩ wa wathi, ũtũnenge o ĩ story o yonthe. Okay. Ũtwĩambĩle o vandũ. Nekalaa kwa my aunt. Na inaenda Jeshi la Wokovu. Nĩvakũnawa ngitaa. Ĩĩ. Yu wĩsethĩa yu nakomanaa ngitaa yu, ii sya ũthooa. Ĩvinda yu nakũnaa ii sya ũseũvya. Ĩĩ. Nookie kwa aunty neethĩa sya kanisa sya box guitar. Nalika kwaya yu, nalika ũkũna kwaya. Ĩndĩ namanyie ngitaa vu kabisa ĩndĩ. Nekala vu kwa aunty nesa mooka Ilovi. Nookie Ilovi 02. Okie Nairobi 02. 02. Kwani ĩ, wega. Kwani wambĩĩe kwina ĩndĩ? No tene, no tene. Ona myaka no ti tene, no, aiye, 90s ndĩina. Ehe, zero cha? Wetete yu ndyambĩĩa kwĩvundĩsya ngitaa kana? Ĩĩ, ĩĩ. 90s nakũnaa ngitaa. Aũna na mbandi ĩva? Aiye, ndiakũnaa mbandi, ikuoya mũsyĩ. O kwĩvundĩsya yu nĩngĩ. Nĩ o kijana o kĩini. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Twoka Nairobi 202, twauma kwa aunty, kwa aunty. Yu nooka Nairobi, ndyaoka ũlika na mbandi, nookie ũkesethĩa no ngũthi o mbandinĩ ũu ngaĩva. Mũomonĩ nĩw'o kwĩ mbandi. Twaendee ũu nesa ũlikana na mbandi ĩmwe yeetawa Kathekani. Ndakũna o na Kathekani ndesa ũlika Malũĩnĩ. Tauma Malũĩnĩ ndesa ũtha na mwana ũngĩ weetawa Patu Ndilango. Nĩw'o yu nambĩĩa ũkũna ũu mbandi ĩndĩ, mbandi syakwa ũu ĩndĩ. Narekodi wathi. Ĩvinda ĩsu mwaendaa mbandi ũu before ũlikane na kina Kathekani, waendaa wathinĩ waũ? Ĩvinda ĩsu ala makũnaa mũno. Nini kwakyo no Akathekani, nĩmo nakomanangaa namo. Mbandi ila syookaa nĩkalaa kwa Njenga ĩvinda yu. Nĩmokangaa kũna ku na mananja. Ĩĩ. Wathũkũmaa wĩa wĩva? Nathũkũmaa mũjengo. Wathũkũmaa mũjengo, ena nthĩ Ilovi ĩĩ, yu anewa mavia yu wake waka vyũ. Ndĩsĩ kwaka, nathũkũmaa wĩa wa moko. Na ala andũ maũtetheesya koloka, tiwa? Eka ũkoloka. Ngewaete ĩvia ya. Sitiwe mũndũ wa moko. Ii ndyathũkũma mũno ũkethĩa no namanya kwaka, natw'ĩka vundi. Before then, ve wĩa ũngĩ wathũkũma ngothi wa mjengo? Ve wĩa ũngĩ mwa nathũkũma. Nathũkũmie kambuninĩ mũthenya ũmwe. Ndyaathũkũma ũngĩ. Wathũkũmie kambuninĩ mũthenya ũmwe? Ĩĩ, ũsio ũmwe. Nĩkĩ? Nathũkũmie ũsio ũmwe, neew'a kambuni ĩna wĩa mũito sana. Ĩ kambuni ya kyaũ? Nĩ sya mũthenya ũmwe. Ĩ kambuni ya ũkua fertilizer. Oh, yaani wakuĩthĩisye mũno ethĩa. Ĩĩ, nakuie weethĩa yu. Chwao. Ĩĩ, ndisyoka ku ĩngĩ. Wakola newaĩviwe. Ĩĩ, naĩviwe. Ya. Mavata ũtukũ. 1.8. Nĩ myaka ĩva? Ti tene mũno. Enyewe vu no ũpotewe. Vau no. Nĩũkwĩthĩtwe mũno na mbesa ila ũkũkonewa nĩ 1.8. Na vau 03. 03. Ehe. Sawa sawa, walikana na kina Kathekani. Nje, mũndũ ũla latest ũinie nake kwa mwiso mwiso ayo. Mpatũ. Mpatũ. Mpatũ etawa, band yake etawa Ndithini. Ndithini Boys. Ehe. Okay, sawa sawa. Tume vau, yu nĩwoka wakũnangana mĩnaa ĩsu yonthe, wosa ka experience o ta mũndũ. Waendie ata, wamina ũtiana yu na Mpatũ? Yu nĩnookie narekodia wathi, na ĩndĩ nang'ang'ana na band. Ĩndĩ wa recording tũvangaa yu wamesya band yaku yu. Ĩĩ. Ti kwambĩĩa ũvanga shows yu ĩndĩ ũu, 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 ũu. Ehe. Mpaka waema ũkolee, ona ũtovoa ũendee. Ũendee. Ũno siemaa. Siemaa vyũ. Aya mũndũ wewe, ngani aendie vaĩ ovo. Wavindisye maũndũ makona ta wakw'ie, lakini otho. Eo thayũ. Anyway, mbathi syaku atungĩte ndĩ, volume 1? Oh, 03. 03? Volume 1 yaku nĩ ya 03? Ya 03. Wainĩte mbathi syĩva? Nĩwarekodie? Ya, ndyarekodire nĩngĩ. Ehe. Ĩvinda ĩsu mbathi syarekodiawa ata? Ĩvinda yu tarekodi, ti ta ũmũnthĩ. Ĩvinda yu twaĩvaa studio ũndũ tũĩvaa. Lakini ũndũ twaĩvaa kũni ũmũnthĩ tiw'o twaĩvaa ĩvinda yu. Kwani ĩvinda yu kwaĩvawa ata na ũmũnthĩ kwĩvawa ata? Ta nju ethĩaa mũkũni ngitaa ĩvo ngiti kana 1500, lakini oyu ĩvawa 3000. 3000? Ĩsu nĩ mũkũni wa solo? Bass, rhythm, drum. Ĩsu nĩ kĩla mũndũ itatũ? Ĩĩ. Ya, ona ithembe? Ĩĩ, 3000. Ala, na ala mũkwina namo? O ngili, o manengo itatũ. Wĩthĩa yu wathi, na bado ndwĩvĩte wathi? Studio ningĩ, ndĩ katika mbesa isu 3000. Studio waĩvio already. We? Mbona mbona ta expensive kidogo, na nani challenge kwa aini aingĩ. Nĩ challenge. Lakini ve ũtengemea ningĩ tu, tonya ũkomana na andũ angĩ, best o maku. Ve ala qualified ma studio ningĩ, ala twĩsĩ. Ĩĩ. Wĩsĩ nye naĩlwa kũnĩwa ngania na ngania na ngania. Yo, yu no wose o mũndũ akamũneo 2000, 1500, kũlingana ũndũ mũũneena. Na ũkamwĩa, "Ngwatĩĩe vaa ndetheesye, ĩ, ndina mbesa." Ĩĩ. Nenda kũrekodi, ĩndĩ no nesa tũikatethanie. Ĩĩ. Ĩ ũkeyelesya o ta mũndũ. Ĩĩ, ma producer ve amwe mew'aa mũndũ tei. Ma producer, yu kwĩ ma producer kweli? Ĩsĩ yu mũndũ no alika oyo akerekodi o wathi. Yu no ĩrekodi o wathi. No ĩrekodi o, no YouTube yokie. No remix o mbathi na makasoma. Anyway. Icio makande. Tume ũkuku. Kwaĩva na challenge ĩtunga mbathi ta maybe mũsyĩnĩ, asyai makasya. Inyakwa ĩwaleaa mũno wathi. Na ĩthe akwa. Nĩkĩ? Mbĩa kĩndũ isi syĩkaũtethye. Si ilumi isi syĩkaũtethye. Soma, soma, ĩkĩa bidii masomonĩ. Yu wasomie ata we ta mũndũ? Nũndũ ĩsĩ ve ona kĩtuwe. Nĩnakitie kũilovya nakwama kũu. Wethĩa yu mayo mbona ĩngĩ andina simũ. Na umie mũsyĩ ata? Nakitie kũamũa yu naamũa eka nĩ Ilovi. Wauma? Nambie ve mwana ũmwe nambie ũmwĩvĩa fare namwĩa kwatw'ĩka mboni Ilovi. Wamwĩvĩa fare yu? Yu ndambĩte kũamũa yu kũka yu. Ĩĩ. Twoka twatembea kũu na twasyoka. Nekala ĩngĩ yu ĩndĩ nesa kũka ĩndĩ yu. Waminie kwonwa, wambĩika sabini, ũkoke. Anyway, ni sawa, ĩla twamba ũmina naku kabisa, no, kĩaa kĩndũ kĩtawa kũthaiwa, kana wathaiwa? Kũthaiwa ĩ, wĩsĩ oyu kũthaiwa, ti ta tene oyu. Oyu maisha mekw'o, syĩndũ imwe itaitĩtwe nĩ ĩvinda. Ndyasya nĩ ndie, ndyasya ti ndie. Nũthayawa ũkethĩa ũendee naĩ. No ũkaema ũthaĩwa ũkethĩa wendee o nesa. Ĩĩ. No ũkethĩa ndwĩ mũthaĩe wendee, ene pia ũtengemea. Wathaĩwa nũũ na wathaĩwa ata? Ũu, na tene yeekawa ata? Tene nĩwĩsĩ vaĩ o Kĩkamba syaĩ kĩkwatu mũno, na kwĩtinanga. Ĩĩ. Aĩ lazima mũndũ, wĩsĩ kũthaĩwa ti lazima ũthaĩwe wathi, nĩ wĩa w'onthe kũthaĩwa. Ĩĩ. Yu kũlingana na Mũkamba yu. Ti lazima wathi wĩ w'oka, ona wĩa w'onthe. Ona wĩa w'onthe. Lakini wathi wonekaa ta w'o waĩle ũthaĩwa. Sawa sawa. Nĩtwambe ũka vaa kwa ngitaa, kana nũke ĩkũlyonĩ yĩngĩ, kana twose makũlyo vaa. Nĩw'o. Ngitaa, ũkũnaa ngitaa yĩva? Nũkũnaa syonthe? Nũkũnaa o syonthe? Ino, eka nasye nĩkũnaa o syonthe, lakini ve ĩla yakwa ngũnaa ĩla nĩ na show. Nĩyo yĩva yu? Ngũnaa solo guitar. Solo guitar. Wamĩendeie kyaũ solo guitar na wambĩĩie va? Solo guitar ĩyo ĩkũnaa we mwene mbandi. Ĩĩ, ĩĩ. Lazima ningĩ. Yu kenda ũkethĩa ũkũnĩte winĩte. Wamĩambĩĩie va? Nambĩĩie o ũkũna ndĩvundĩsya nĩngĩ o nyũmba. Nĩwĩsĩ o mbathi ngakũna o ninĩte. Ĩĩ. Wakũna stage ya mũndũ? Stage, ingũnĩte stage. Ta yaũ? O ya ndithinĩ asu, kathekanĩ asu, malwĩnĩ. Ũguo no ũtũkũnĩa kawathi kamwe wakũna kake, no tũkĩtwe o vau. Tũkonivamia. Inĩsyũlaa. No tũkĩte vau. Iye thaũka naku kĩtwekie kĩyũla. No w'o we kĩyũla, lakini ngitaa yũla. Syonthe iyũla. Ĩĩ, iyũla syonthe. Tũka vu tũkonivamia tũmanyĩiw'a. Aya, yu tuyuma, ngitaa wambĩa wamĩmanyĩie o kũũ? Ai, namanyĩie mũsyĩ, ngitaa ndyamanyĩa kũũ. Namanyĩie mũsyĩ. Wamanyĩie mũsyĩ ũyĩvundĩsya we mbene? Mũndũ ũla wĩ wa mbee kũkũnĩa ngitaa ĩ stage yu, eka? Kũkũnĩa, ũla wa mbee yu kũkũnĩa ngitaa? Ĩ, stage. Ai, Kathekani. Kathekani. Ĩsu yaĩ volume kyaũ? Ĩsu nyina okie ũmwĩthĩa ũkũ, ai volume ĩtawa 2 kana? Nĩkwatya volume 2. Ĩĩ. So, yu nĩw'aa maũndũ ma volume ĩta mathelangĩte, yu wĩthĩa no unye wathi ũmwe, wekĩa mavisa, na vaisongo. Yu vaingi wa volume, nĩ single. Nĩwambaa mbandi nesa? Ĩĩ, nambaa mbandi. Rĩu ta yu ngũkũlya, last Friday ũnaĩ kũ? Last Friday nĩnaĩ wĩa, wĩsĩ matukũ aa kwĩna issue ii sya ilavu yu. Ũkethĩa ti mũno ta tene, ti ta kĩndũ kĩvĩtĩte. Friday ĩno ndũnavanga ĩyo ĩngĩ? Ĩĩ, ndinavanga. Sawa sawa. No ũseo, vangaa nĩ nzeo. Nĩwaendaa ndanzi tene? Tũvandĩko? Nĩnaendaa tũmandĩkonĩ. Neew'a kũndũ twĩkw'o. Ndwathi na kina kijana? Ndwaenda nini sya kina kijana? Kijana. Mũsyoki? Nyie ndyamwona neekaa mwĩw'a. Na ĩvinda yu ndyokĩte town. Okay, sawa, lakini wĩ mũnini nĩwamwĩw'angaa? Namwĩw'aa mũno. Okay, tũke vaa, wathi ngwenda kũkũlya ĩ. Kwa mbona vya wĩna neno nenda tũke kwa makũlya, kana tũke ngitaa. Tusamike kidogo. Oyu wĩna mbathi ta volume siana? Yu nĩna around 10 volume. Volume 10. Na wambĩĩe kwina 03. Nĩ, tũke vaa kwa wathi wa Kungulu kwa Ngala. Wathi ũsu ũna trendie. Sio no trend nĩ TikTok. TikTok ĩndĩ yokĩte nĩndĩ, nĩ last year. TikTok ĩnokĩte ndĩ, that last year mwaka ũsu ũngĩ, na myaka ĩlĩ mayoka, nĩ kwatu. Wathi ũsu ũnesio trend mũno, wainĩte volume kyaũ wathi ũsu? Nainĩte latest ĩsu 10, volume 10. Volume 10. Na yaĩ mwaka wĩva? Yaĩ 2020. 2020. Yeah. Wesilya ata ũitunga wathi ũsu? Wathi ũnaendie viral mũno Kenya yonthe. Ĩsu syĩndũ imwe ĩthaa kwĩsilya. Nĩ wĩthĩaa no, yu sanii ndwasya, no wĩsilye sawa. Ti mbathi syonthe wĩsilasya. Na ndũmanyaa ũkaumĩlĩĩla kũ? Ndũmanyaa ũla ũkaumĩlĩĩla. Yu tũneenea wathi ũsu we, yani, ninya, yani, meaning yaw'o. Meaning ya wathi ũsu no kwĩ andũ mekale me aware, yani. Ew'o Kungulu kwa Ngala, Kungulu kwa Ngala, no ta mbu ya mũthemba. Kana kĩuutani kwa ũkuvĩ. No kĩndũ, yu ta yu wĩsĩ ve ũndũ ũtonya kwĩw'a wĩ vaa ũkethĩa no umaalile ũchunguze kyaũ kĩu. Na ndumaalanga ũu, nũumaalile ũkethĩa umalĩte ũkunĩkĩle, kũlĩtye ala me vakuvĩ nĩ kyaũ. Nĩvyo ũtengemea ũndũ ũkwĩw'a nĩ mbu ĩ, kĩndũ kĩũvalũka ĩ. Ĩndĩ isu ũtonya ũndavĩsya ĩ, anyway, nĩ wathi ũnatrendite mũno na ve andũ me vaa nza. Mũndũ ambĩĩe ina tene? Wĩthaa mbĩo 02, 03 o taku. Bado ndanesomanĩka. Lakini we, imagine isu nĩ volume 10, na tukavumilia. Ndio isu ũtonya ũmatavya ata? Kĩla kĩthaa kya maana no ũmĩĩsyo. Ũtwĩw'a nakwĩa nũkaa ũkaema. Ĩĩ. Nũndũ ningĩ, vai vandũ twosaa mbesa, ona wakũna, ona nũrekondi wathi ũkaema ũkethĩa ndũna pick. Ĩĩ. Lakini ũyũmĩĩsya. Ĩĩ. Ethĩwa ona biashara ingĩ ũkũna wendee, wĩsĩthĩa ona mbesa sya kwĩkwatĩĩa sawa. Ĩĩ. Wakwatĩĩa we kyo kw'oko weethĩa ona ũtungo mbathi, wĩsaa ona nesa ningĩ weethĩa mũĩkĩĩo. Ĩĩ. We wĩsĩ wathi ũsu no ũkũne. Ĩsĩ mũndũ namanya. Ĩsĩ kĩla mũndũ ĩ. Kĩla mũndũ aina wathi we wĩsĩ ũndũ wĩw'aa. Nye yu ũu mwekie kwĩw'a baadaye neew'aa yu nakwa ndiũtunga. Wew'aa yu ũiũtunga, lakini ithyĩ twasaiwa feeling ĩsu. Lakini nye nekala kĩndũ syeso mbuma yu, syeso lika ndũnĩ. Wasokile wilu wethĩa tu, nĩwe trendĩte. Wĩ kungulu kwa ngalai kĩla vandũ. Wewie ata nũndũ ya mũndũ? Nĩ ndiamini onakwa nũndũ naĩ mũsyĩ na nooka Ilovi. Nooka, ũnĩ ũsu nakũnĩwa simũ mwana ũngĩ mũsikalĩ ambĩa, "Kwalika YouTube wĩ wone." Ai. Nalika neethĩa kungulu kwa ngala ku nĩyo. Nĩyo kũtuma. Nĩyo wathi ũsu kũtuma. Ta ũũtethetye? Nũndethetye mũno. Sana. Kĩata? Nĩwete kĩtheka, ngoo ngalĩ. Wathi ũsu nĩwe wathoea ngalĩ? Kungulu kwa ngala. Nĩwe wathoea kĩtheka. Wendi vai vandũ mũndũ tũima, ehe. Ũkotethya. Na ngoo kĩtheka ngawa ngalĩ, na maũndũ angĩ maingĩ. No nĩendee ona kwĩkwa maũndũ onaw'o. Wĩsĩ nĩsyo wona pia wĩtũngĩthya wathi ũsu kũya nenene. Ĩthĩa nĩ ũndũ ũseo. Ũmĩĩsyo nĩ kĩndũ kĩseo. Ũmĩĩsyo nĩ mũseo mũno. Wĩsĩ kĩla ũkwĩka lakini. Ndwĩsa kũmĩĩsya ũtesĩ kĩla ũkwĩka. Ĩĩ. Ketha wĩsĩ ũndũ ũkwĩka nũkwĩw'a nũndũ ũtonya ũkũtethya. Lakini ndwĩsa ũmĩĩsya ũyĩw'a kĩ. Lakini ketha nũkwĩw'a wĩ sawa, endelea. Ĩla kĩnatumie wĩtha wĩ, yani, wĩũngamĩte ĩvinda yu yasavĩtwe. Nĩ ũmĩĩsyo ũsu. No ũmĩĩsyo. Vai kĩndũ kĩngĩ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Ngũkũlye, waaina na mbandi ũkaminĩa twasyo wasyo wa mbee, na wa kelĩ, na no mwatunga ĩmwe wathi ũkasya, wathi ũũ twatungie ĩmwe. Mũndũ ũla twatungangie mbathi nake nĩ Mwenjoi. Ũsengu. Ndyamwinĩa lakini nĩwambinĩaa. Nĩnakitie ũmũkũnĩa ngitaa. Recording. Mwana ũngĩ ũsu ndesĩkĩe. Vamwĩtaa Kĩyana Mbiani. Ĩĩ. Ũsu nĩkwatĩinie volume 1 ĩmwe, ũsu namwinĩie. Ndarekodi ĩngĩ. Ĩĩ. Okay. Aveo mbandi ingĩ bado, ingũkwĩa sinaa o ikathelela ũu. Nĩsinangie o kathaa ngaikũnĩa o ngitaa. Ona imwe ndikumbuka. Ũyũ nĩwinie o kathaa wa makũnĩa ngita, mavika vandũ makethĩa kĩndũ kĩĩ na kĩna mbesa. Kĩndũ kĩĩ mwa kĩũmbũmĩsya. Kĩna ene. Makĩthokolela katĩkatĩ wa wanga. Ĩthi kũla ĩkũthi. Ngachimwe kangitongamĩlya ũu. Ũu we wambĩa nĩ patience, nĩyo ya kwĩkalya ĩvinda yĩu. Nĩ ũmĩĩsyo. Na wethĩa nakwa nĩngwĩw'a nĩ sawa. Nĩngwĩtambũa. Nĩngwĩw'a no nĩkũne wathi ũkendeka. Ĩĩ. We, na saa isu bado ndũnesa, saa isu ndwaĩ ũnamba umĩla, tiw'o? Bado. But nĩwew'aa, yes, no nĩke kĩ. Nĩnew'aa no nĩke. Nĩngĩ twĩthukĩĩasya o mbathi sya enzako, ũkew'a ũkakombea. Ũkasya no nĩse ĩkona. No nĩkona mo. Ĩnenda version ĩsu yaku. Ĩnamĩenda o mũno. Anyway, nĩtũkĩte vu. Kana mbosa makũlyo kidogo. Ngũsyokethya vu tũneeneange kidogo. Kana mbosa makũlyo vaa na ngethi kidogo. Mũmanya Facebook nĩmo measya ata. Kwĩ ngewa nĩ mbingĩ vaa, ngwenda tũmanye syaku o tũsongete. Kwambĩĩwa vaa mwambete makũlyo ma kasheshe. Ũvangĩtwe mũkũlya ata ũmũnthĩ, by the way, tũkĩendeea. Tambo mũkũlya makũlyo asu onthe vyũ. Wenda. Mũndũ kwĩtwa The DR Mbĩte. Aketheke sana, mũndũ kwĩtwa Vini Mou ambĩa, kumĩla wĩ vinya. Naku taya kuma 03 nginya 2020. Savalĩ ĩsu wondaa mwana. Mũndũ kwĩtwa Sonja Mũrĩithi Evans wambĩa ngalĩko sya Kĩritiri Mbeere. Maũndũ me sawa kabisa. Wĩna ĩkũlyo yĩva na wenda ũndavĩsya Mũtũlani ata mũndũ kwĩtwa Mandilei Mwene Makina. Wambĩa Mũtũlani kũna wathi wa kungulu kwangala nekala ngalĩko sya Pipeline vakuvĩ nake. Atwaĩ ndũũ mũno. Wĩthĩ mũnayu. Mandile nĩ mwĩsĩ wa. Mandile. Akethetye mũno va. Aketheka sana. Okay, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Kaloa Yata. Na ũmwe nĩwambĩa, kama kwenu kwa kũlya Kasheshe ĩ. Kana nĩw'o nĩwekalaa na kũu ngalĩko sya Ili Kaloa Yata back 2020, 2021. Na kĩtao thiku na takũnangaa mbandi kũu vandũ vetawa Kĩusiani, nini kwa Kĩlũi. Kwa Kĩlũi, Kanyangi, Ĩkutha. Na ĩla Loa Yata ĩtendaa mũno na vu athi. Kwa mwana wĩtawa Mũngĩ. Ve mwana o mbandi ĩngĩ ĩvu ĩtawa nani? Mwathamia. Mwathamia. Mwathamia ndo nĩmwĩsĩ. Mwathamia kwĩ kw'o kwoyu. Ndo nĩmwĩsĩ Mwathamia. Ũu nĩwakũnangie mbathi wathi nake. Ndiakũna nake, lakini endaa kũna ku, akoka ku akatũnjoin. We, atwĩka upcomings ala nĩ loele Kasheshe ũmũnthĩ makoni kwoou. Wambĩa ngethesie Kasheshe sana, ũsu wĩtawa Chris Munyoki. Angĩ kwĩtwa Vini Mugu ambĩa Kasheshe wainĩte na Vuusya Ungu volume yĩva? Yake ya mbee. Wambĩa wekie ũu. O, yakwa kana yake? Yake. Yake ya mbee. Ehe, yake ya mbee. Ainĩte wathi na wĩva? Ũthona tũkĩte vu. We. Isolangile. Isolangile mwizu. Akita. Mũndũ kwĩtwa baba mzazi wambĩa tene mũtũlani, oke ngalĩko sya Temple Bar, ngalĩko sya Ongata Rongai, ũu Quickmart. Ndwetwa ngalĩko isu. Tũvangithya mĩvango ĩsu. Mananga tinĩa mũna ũsu sana. Ĩwa tina mũndũ kwĩtwa Jose Marquis wambĩa, ngethesie, ngethesie. Ĩkaĩ yĩu mũno vyũ, na vaiketheka mũndũ wonthe ngalĩko sya Tana Ranch na Landmark Ndovoinĩ. Lucky Boy, ambĩte salimia Kasheshe sana na umshow karibu Mwingi. Achape show. Ũsu nĩ Lucky Boy wa bodaboda ngalĩko sya Mwingi. Ndwetwa ngalĩko sya Mwingi pia. Watu kuonthe no ũkwetye. Boniface Musembi ambĩa, kama kweni tinĩa mũna, ũsu nĩ mũtambo wa mũno. Kwanza ndimina. Kei, asema yende nako. Kwanza ndimina, ndimina mũthenya ndamwinĩte. Ketheka mũno. Aketheka sana. Kasheshe, wakũna mbandi Kibwezi, kana Makĩndũ, na va? Kibwezi, Makĩndũ, Mbũi Nzaũ, kwĩ ngũnĩte mpaka Nũkũnĩte? Na Mombasa kw'onthe. Ngethesie mũtũlani sana, ĩmwe yangu nĩ ũla wathi wa nakwa Mailovi. Tũkĩte vau, ovyo, u Prince Ben, tũkĩte vau oyu. Mwĩavangĩthye ngoma kĩla vandũ, na ivika ngalĩko sya Mombasani, nzero wa Boniface wa Mombasa. Okay, Kasheshe kũu ngalĩko sya Makueni, wĩvangĩthya ndanzi ĩndĩ? Syetawa Beliton. O mĩtũkĩ. O mĩtũkĩnĩ, watwatha wathi. Mũndũ kwĩtwa Eban Mũrĩmi wambĩa, salimia Kasheshe, napenda ngoma zake sana. Peter Tosh wambĩa, wezi ingĩ va. Thai Walker wambĩa, kwa mũkũlye kana nĩwe wa. Aina Kativui. Ai, ndiaina Kativui. Ehe. Ona ndwamũkũnĩa wathi? Okay, sawa sawa. Mũkethie ngethi syakwa syĩ mwana, aende, ũnũmbĩa enda, kana no wine kolabo na mũndũ. Ĩno tine. Anaweza imba. Wewe ama kule tizungia ĩmwe kwa ĩmwe kana tũlike ngitanĩ. Mũndũ kwĩtwa Bernard Monati. Wambĩa mũno ngethesie mũna ũsu no ĩmwe atũvangie kamwe kũu ngalĩko sya Mwingi nĩ Bernard Ngoma. Karibu sana Kasheshe ngalĩko sya Ruiru, twenda kũsũnga. Okay, sawa sawa. Faidi Mũtanu kwa mũkũlye, kana avika ngalĩko sya Mũtomo? Ĩĩ, nĩvikĩte Mũtomo. Ehe, na wakũna wathi vau. Okay, sawa sawa. Kibwezi wakũnie kĩlavu kĩva? Vini Mũuo. Ve KK. Ehe. Ve kĩngĩ kĩ vau kĩtawa Kĩũmbũla. Ehe. Okay, thank you. Ya, kaĩ nũtembete kena ĩndĩ, o mũno. Iti Dani KE ambĩa, ĩmbĩnĩ kabisa, thank you so much, mũndũ kwĩta Kamani Lumaita ya Kĩambu ambĩa Kasheshe. Wakũna wathi ngalĩko sya Mbooni ta Kalawani. We kena yonthe nĩngũkwenda. Ĩĩ, Kalawani tũkũnĩte kwa JB. Ehe, kwa JB. Nĩmakũnĩte ngalĩko sya kwa JB. Ehe. Jacob KE Taveta Nzũkĩnĩ. Ambĩa Chumvini, haujawahi fika Chumvini. Wavikie ngalĩko ĩsu? Chumvini. Ehe. Tũkũnĩte Taveta town. Ehe. Akũnĩte Taveta town, by the way. Alfonsi Kioko ngalĩko sya Mũlongo. Mũlongo nũkũnĩte, tiw'o? John Mũthui Kĩng'ang'i, kama nĩsombĩte nĩ mũndũ wendee na endete ĩkala. Wĩtumie ku tene, vaiti mũndũ wendee, endete kwa advice yake, tumie ku tene. Tumie ku tene, Purity Mawĩa PK, salimia Kasheshe sana. Peter Mwalulu Saro kwambĩa kethya Kasheshe mũno. Mananga kwenyu vakwitũ Kĩlũngũ. Peter Malulu Sarok, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Purity Mawĩa PK, salimia Kayeye, Kasheshe, si Kayeye. Ina Kasheshe kũu ũmũnthĩ ya. Sawa sawa, Peter Malulu Sarok, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa, mwisho kabisa, mũndũ kwĩtwa Purity Mawĩa. Asante. Ala angĩ onthe vyũ. Kwa mũkũlya kana nũvikaa Dakota. Eva K. Wavika Dakota, wakona wathi ngalĩko ĩsu? Yeah. Ya, ũno ũnangĩtwa mũno. Princess Anita inakwona Jacob. Kasheshe na wĩ mwĩonge ngalĩko sya Kitui. Atũsũngĩthye. Okay, nĩ mbingĩ nona wĩtĩtwe everywhere. Nũtata wĩthĩe nĩwavika ngalĩko mbingĩ. Nĩw'o. Meze, nũkũnie ngita. Anyway, atĩa wakũnie na, nĩenda ambĩo vandũ. Kathekani. Tienda ũkonifirm ũkw'a. Otambĩlwa vau. O, wena mwa Kathekani. O, kamwe ka Kathekani. Mwĩende, mwĩende mavila mwenda atũgusie kidogo. Wembe kabisa, ũtũsongere na makũlyo ngũmũnengele atũsongete. Ambo tũgusia Kathekani. Tyo wa wĩu. Sio wa Kathekani. Thekani, Gashoto. Sasa, ukatike. Okay. Sawa sawa, kwa mayere ba, ene ibathi yu by the way. Na tũsongete wambo rũgũnya yaku, nguru bangalai yaku, by the way, wathi gwĩtĩkia guo mũno Kenya yonthe. Ese kwĩw'a ĩkungulu kungulu, kwangala kwangala, tundulu tundulu mbu. Kwaenda vuusisye kyu nĩ kyaũ kĩũamba kungulu, kwangala kwangala mbu. Nũkwendethaya. Nĩkũwamasamĩthya nĩngĩ. Ani, au nĩ nĩkakw'ĩ. We, nakoma Ilovi yũke. Nawe, nakoma Ilovi yũke. Nakoma Ilovi ũmũnthĩ, na nyie nĩamũkĩa kwĩnũka. Nakoma Ilovi ũmũnthĩ, na nyie nĩamũkĩa kwĩnũka. Nũndũ ve ndeto mũsyĩ kwitũ, syakwa no mau tũneene. Nũndũ ve ndeto mũsyĩ kwitũ, syakwa no mau tũtundume. Wathike va, wathika kaetete pain uneke. Wathi ve va kwasya ĩ. Katenzi ka. Wathi kau, watu wametuma, nĩ mingĩ. Kasenzi ka nzasi wĩ nasyo ikesa ũtuma ngũvya twonga. Kĩsalĩnĩ kya kĩnũtũlĩa wĩalw'a nĩ vaka no ũende. Nĩmanya makwata nde mũũnda ũkesa ũthi ũĩ masoko. We, nĩ misali mwimaja va. Wĩ masoko ina. Mbona mseme ambĩte ĩ. Na wathi nienda na ũtukũ, ũla wambũka ũmbĩkaa nesa vyũ. Nĩinga na ũtukũ, kaunga na ũtukũ, nĩinga na ũtukũ, na nũndũ wa mbula, nĩinga na ũtukũ, kaenda na ũtukũ, na nũndũ wa mbula, ketheea masi. Na nĩngwĩw'a woo, na nũndũ wa mbula, yaĩka mavĩtyo, kũema ũmbona. Aha. Wĩtwa tũkũnĩ Kĩmangũ, Marieta. Ĩĩ. Marieta? Ĩĩ. Ndio kuna wau. Kakũna wau, nĩ vete vyũ. Wambĩa, okay, sawa sawa, va mbingĩ. Kĩlume nĩwambĩa, kũna wa maima o ũmwe. Ehe. Wa maima ũmwe. O ũmwe. Ta wĩ vai. Namba ũkumbũka ũmwe. Okay. We, ndũndilikany'a mũno. Nthĩnĩ nditei. Nthĩnĩ nditei. Ĩĩ. Nĩnĩsyĩsĩ lakini mbona syĩkũka? Oi, na oi, na oi, na oi. Hei, tĩsilya kamwe ka Maima ũmwe wa Kĩsasĩ. Oh, ĩkoka. Andũ me sawa, twendee nesa. Okay, sawa sawa. Angũnĩ ũmwe wa kijana Mũsyoki. Tĩtwa kuna Marieta, tiwa? Vambe wa Kativoi. Vambe. Boniface Mũsembi. Sawa sawa, mũvingũo wa Kĩnambũ. Amũkũnĩe kamwe ka Ken wa Maria. Sweta Baniani mwene. Ken wa Maria. Isu no syũlaa saa ingĩ. Ũyũ nĩw'o mũndũ wa Katco. Eka kumbuke kamwe ka Ken wa Maria. Ana ũmwe. Kamwe ka chai. Kuna kekwende ka Maria. Nĩ kavalũkũ. Ĩtwinge. Kayori yori. Oye, mandazi makwa na watoloka. Na watoloka. Ĩno nĩkũnie kamwe ka Vuusya Ungu. O kamwe ka Vuusya Ungu mwenjoi. Ĩĩ. Nakumbuka safari tuliyoenda Tanzania, nikiwa na Tina Mwislamu ule wa Mombasa. Okay, mandazi makwa. Au nĩ wa Sanita amwe, wĩtawa Dennis Mackenzie. Tũkũnie kamwe ka Sanita. Kwa Sanita mwa vaya Mungu kumbuka yokona. Tũkũnie tũthi mbee. Engavisani nau. Na itwinge. Ngavisani no, no. Yo ila nĩsĩ. Ti syonthe. Oh, ti syonthe. Walikana kamwe nũtũkũnĩa. Chris Vandovite, akũne kamwe ka Chacha Munati, mrembo Winnie, mamani wote. Wa? Boni Mbili, nenda ngũnie Iema. Kamwe ka Ndalani watũkũnĩa. Black Spot ya maisha, kamwe ka Kĩsinga. Ũsu etawa Mbeli Tony. Mbeli Tony. Kamwe ka Kĩsinga. O kamwe ka Katombi. Wamina kamwe ka Kĩsinga, ka Kĩsinga. Namina kamwe kao. Awĩsĩlya, kaitwa enjoy. Kamwe no kaseo, kai ni enjoy. Ka Kĩsinga ve kamwe. Nĩnĩkũnanga twa Kĩsinga. Kw'o no syũlaa syendaa ĩ. Yĩka twĩ mbandini wĩthĩe sawa. Yaani yu. Ĩ, naku, kamwe ka Malũĩnĩ. Bendi Malũĩnĩ nĩ kana mbothi, nĩ mũndũ wa kyalo nĩ njenga. Kamwe ka Mada, nganangu alusi ya Mada. Nganangu. Alusi ya Mada. Ĩĩ, na pia wamina kau ve ũmwe wa Katito. Pia no tũkũnie Katito. Ũndũ wataka mu wĩsĩ. Nĩto wĩsĩ. Ehe, ũsu ũkũnĩte wĩva? Kana itina. Ũsu ndĩtawa Tina nĩngĩ. Ehe, ĩĩ, ĩtina. Kaĩ nĩngũ. nĩngwete. Enda ngũnĩe kamwe ka Ngelani. Kana pia kamwe ka Usingara. Pia kamwe ka Kana Mbovi. Kamwe ka Mũsomesa, mwendo ũtwose o kamwe vu tũkũnĩe, kamwe ka Nzavili, kamwe ka Karanga, itwingĩ, kamwe ka Kĩmangũ. Ĩsu vu ũtonya tũkũnĩa keva, kamwe katĩ wa isu syonthe naweta imbingĩ va. Nyie nĩngũkũlya ũndũ wa sikũkũ weki, vaina mũvango we wĩũka kana nĩ mami waleile. Kamwe ka Kĩmangũ. Okay, kamwe ka Kĩmangũ. Okay, sawa sawa. Ala kawathi kaku, nona katemba va. Nĩwe wa ĩla naũtwaĩte, nakona nĩ kavaa. Ĩla naũtwaĩte ĩvinda yĩna vu, mbona waĩ mũthanthau na tena waĩ mũtendeu, nũndũ kwanza wailyĩ mũthemba wa ĩnyanya, na nũndũ wasoete kwota sua yuma. Okay, sawa sawa. Kambovi kavu no tũkũendeea. Nĩngũendeea nosa vaa o tũsongete, o tũsongete na mbee. Ũla kwenyu wakũnaa ngita nũ? Ĩthe yakwa wakũnaa ngita. Ũngĩ nũ? Makasini makwa ana bro ũla nĩatĩĩe. Nĩwavalikile nthĩnĩ wa wathi? Ũ bro? Mbandi yaku. Ũ? Ehe, o, asu makũnaa makũnaa. Ai, asu nakũũ. Nĩ makũũ mũno, asu makũnangie o ku mũsyĩ. Aha. Mayaĩthĩwa maumĩla kũũ town. O, mayaumĩla Ilovi. Ai. Ehe. Mbandi ya Mũlũlani wamyambĩĩisye ndĩ? Ya, yambĩĩie 03 nĩngĩ twĩna record. Ĩ mbandi mbene yu. Ehe. Mwenda mwĩna myaka ta yĩana? Ya, nĩ mingĩ. Ena myaka, nandĩ mĩtalaa. Ona over 20 ũguo, wewe vaa vakuvĩ. Nĩ mingĩ. Mĩvĩtũku 20. By the way, nendai, nũndũ lazima vĩthe ve ituĩ, nũndũ nona isaa isembete kidogo. Lazima ve ituĩ syaku ila syongamie naku ĩvinda yuyu. Vata wa ituĩ mbandinĩ nĩ wĩva, ũkatua ta upcoming ala mekw'o? Nĩ kũsupport mbandi, twasya wenda ũrekodi. Mũndũ akakũũngamĩa rekodi, akakũĩvĩa akũni ma ngitaa studio. Yaani akaone mbesa ũkathi ũrekodi. Ũkarekodi wathi. Etha nĩ mbandi akaũvangĩa. Akũadvise. Isu isu ituĩ sya mbandi. Maumasya vaa weta maku amaumisye. No shambiki, no shambiki syũkaa ndwĩthaa wĩsĩ mũndũ akwĩa, wĩsĩ no nĩ mbathi syaku nĩ nzeo mũno, wathi mũna nawendie na nakwendaa. Nĩngũsupport. Ĩĩ. Ngwendeea na kũsupport. Ĩĩ. Kũlingana na mbathi ila ũkwina. Ĩĩ. Kana ĩndĩ ketha no mũndũ wa mũsyĩ, ketha no mũndũ ũkwenda ũkũsupport. Ĩĩ. Lakini mbathi mũno mũno isyo imanthaa ituĩ. Mbathi ila ũkwina. Ũnĩ wele ina ũndũ wathi o tũseo, ũyambĩĩa kwa ũkuvĩ. Ikangusa mashambiki ũkethĩa makwĩtĩkĩla vyũ na menda kũsupport, mate ũlasimĩthw'a ĩ mũndũ. Ũmamendeinia ata? Kana wĩthĩe maendeea no kũsupport. Mwĩkĩtaa ũtuma ũndũ ũũ nĩngĩ na mwĩkala o ta mambro. Yu ta mwene mbandi, naĩle ũmamaintain ata yu? Ituĩ ii siketwa ndianĩsya. Mwene ĩkalo nesa, na mũvoyea nĩkende ũnakwata mbesa ku syuma. Kethĩa etha no wa wĩthi ũrekodi no ũmwĩa nwenda ũrekodi. Ketha no vandũ kwenda advice no mũkakomana, mũkamũtavya, mũkaeongewa. Ĩkamũlya ndonya kwĩka ata? Okay. Sawa sawa, kũu nĩwaĩle kũmamaintain o nesa, mũtumĩte ũndũ. Ũkethĩa no andũ no makosanaa, lakini twaĩle ũsisya ũkesa kwĩthĩa ningĩ no mwekala o nesa. Ĩĩ, maikaũtie. To, ituĩ syaku waikwatie ndĩ? Kuma watunga ituĩ nĩwĩsĩ syĩthaa mbingĩ. Kũlingana na wathi. Syũkaa ũsyendete. Yu ta ala, wethĩa ala, yu andũ ala nĩ andũ mamatambũe sana sana mũno imela. We nĩla wambĩĩaa pyũ vaa nthĩ. Yu 03. Naku ndũkosa andũ elĩ ala tũlilikene wa matambũa ũmwe. Ve mwana ũmwe ũtwaĩte Maendi ũsu ngũkwĩa nekalaa kwake etawa Niki, Nicholas Watuka. Ũsu anĩsapotie o mũno mpaka ona ũmũnthĩ no nĩsapotiaa. We, ũsu nĩ wa ũsu no sana vyũ. Mũno kĩla ĩvinda. Ũsu ekalaa nĩsapotiĩte throughout. Ĩĩ. Ũngĩ nũ, ũlilikane? Ve ũngĩ wĩtawa Bernard Kyalo Mũtie. Ũsu bado nũnĩsapotiĩte sana. Kuma 03 nginya ũmũnthĩ? Ũsu tookie ũmanyana vaa 09. Mwataanĩsya kidogo? Aiye, tĩtwaa ĩmwe mpaka ũmũnthĩ. Oh, ehe. Anĩsapotiĩte vyũ. Ve ũngĩ wĩtawa Bernard Mwoki Mweũ. Ũsu nake ethaa ngwete vyũ kw'oko. Nginya ũmũnthĩ? Ĩĩ. Ya. Ĩĩ, ona angĩ. Asu maĩkaa ũle. Asu maĩsa kũla. Andũ ala nendaa wĩthĩe mainola nĩ mũndũ ũla nĩ sawa, nĩmokaa aingĩ after mũndũ aumĩla, lakini ala yu maĩ vaaya nthĩ, andũ aingĩ makothaa kũlwa mũno ũkethĩa ndũũmatambũa namo, ĩla ũtesikie maybe nĩmo maĩ vovo. No kweli. Yu nenda nĩmanye ĩ, ituĩ syaku syalikĩile va, nĩwĩsĩ watwĩa mũndũ, maybe watunga mbathi syĩkusa sya ituĩ. Maku mokĩile va? Mokaa ta mashambiki. Tasye, ti lazima moke ta mashambiki. No ũthi ũkalesya o mũndũ ũkamwĩa, "Ĩ, nĩngwenda support, nĩna kĩnengo." Etha ndesĩ mbathi syaku ũkamũnenge akethukĩĩsya. Ĩndĩ mũkesa ũkomana ũkamũkũlya ew'e ata mbathi, ĩndĩ mũkayongewa. Akwĩa no ngũsapoti, kana ngũsapoti ata. Namwĩa kwamba ũnde record, nĩna mbathi ngwenda ũrekodi. Na no nthoe o ngitaa. Ini wĩsesya mũndũ ũla wĩna kasama. Tua, ũkwete. Enda wana, wa, mingi ithukĩte sio vaya, sienda ona kĩndũ. Ĩndĩ so support we mũndũ ũtena kĩndũ ningĩ. Ngina su, ti lazima mbesa, no ũnenga wo advice no mũndũ, etha ndena kĩndũ. Ĩĩ. Kethĩa kweli ũsio wa ũtethya. Ti onthe matonya kũtethya mbesa. Mũno ku akakwea ngewa akwĩa waĩle kona nona, ũisĩla vaa. Ũkesĩla vu ũkaumĩla. Na ndana ũnenge kĩndũ. Kuma support ya andũ na nzĩa mbingĩ. Ũkũlye, ũtambĩĩe kwina ve mwini wa role model wasya wamwĩthukĩĩsya wĩsĩ mũndũ role model yake, wĩthĩaa amwatĩĩe kĩla kĩndũ kyonthe kasya nganya, wĩthĩaa angĩ mayasya o Katitũ, Kĩmangũ. Ĩvinda yu ũyũka. Ndiũka neethĩie o mbandi vaĩ o Kyanganga ila neethukĩĩasya tene, kwitũ ndĩsĩ vaĩ o kĩnanda. Ĩĩ. Nĩnendete Kyanganga, ngenda o mbathi sya Kĩmangũ, Ngoleni, Katitũ, Kakai Kĩlonzo. Ĩĩ, mbathi nevatasyo, lakini yu mũndũ ũla nookie wesa kwĩthĩa mbathi syake ngũsyenda mũno ĩ Kĩmangũ. Kũu waĩ na role model. Yu Kĩmangũ ookie wesa kwĩthĩa yu twĩthukĩĩsya Kĩmangũ, yu twaekana na isu ingĩ. Wethĩa yu nĩ kijana. Okay, sawa sawa, lakini ndwaafanikiwa kwenda ndanzini yake wambĩu. Ai, nyie ndyaaũka taoni ethao. Oh, e taoni ĩvinda yu ndwaĩ, waĩ o mũini nao. Naĩ o mũini eka o mũini. No kaa side isu sya kwitũ vandũ vetawa Kola, lakini ndyajaribu ũthi vo. Ĩĩ. Okay, sawa sawa. Nĩwĩsĩ no kũlya ũu nĩ kana wĩthĩe mũndũ ĩvaya ndakwasya. Wĩsĩ nĩ anini maumĩlaa mo mbene mate na support. Nĩ anini mũno kwanza. Nĩ anini, lakini ala aingĩ, wĩthĩaa mũndũ ve ũla asyaĩsye, na ve support yaumie vandũ. But nĩ anini. Ano nasye nĩ 1% ona Kenya yonthe. Mũndũ wĩtaa aumĩla ũu, e weka. Ve o vinya, ve o vinya. Ve o vinya, lazima wĩthe na support ya andũ. YouTube, ĩvinda yau mũnatetheka ata na wathi? Eka yu vena YouTube at least. Tunatesa CD. Tũkathoosya kaseti. Inaumaa ata ĩvinda yu? Twasi natesooya na 150. Nakoma no mũndũ akamũtea o 200. Angĩ ita shambiki isu syuku akoma na mũndũ akathooa 1000. Yo ũtengemea. Ũ, ĩvinda yu, ici na syĩ mbesa nzeo? Nĩethaa syĩ mbesa. Ningĩ, ndwĩ na kaseti no. Mya kaseti 10 watha kwa mũthenya isu ya around 1000. Ĩĩ, kana, yani, nĩ nzĩa mbingĩ sya ũta ũnatesaa kũu ndukanĩ, kana ũkathi ũtete kuma town. Nona survive ata? Wathi wĩ w'oka, kana vanethaa o wĩongi? Wathi wĩ mbesa, ona wĩ w'oka. Wĩ mbesa wĩ w'oka? Wĩvanga, ĩndĩ mumasya mbesa va, nĩ YouTube kana ikũkũna ndanzi o kũu? Ai, ningĩ vaĩ o Skiza, vaĩ YouTube, vaĩ Mdundo. Vaĩ o, lakini ila tũtengemeaa mũno vyũ nĩ ndanzi. Nĩ ndanzi. Isu nĩsyo mũtegemeaa mũno. Nĩwĩsĩ nesa kiwavanga ndanzi ta itano, kosa mbesa. Ve ũtengemea nũndũ wĩsĩkĩe. Nũndũ wĩvangĩte yani. Ũ kĩndũ kya mbee, amba ũng'ang'ana ũmanyĩke. Tiw'o? Amba ũng'ang'ana wamba ũmanyĩka. Wamina ũng'ang'ana, vanga ndanzi yu. Wĩthĩa andũ imakwĩtĩkĩla. Nũvangaa ona ũtesikie ũkakwata o mbesa, ete ũtengemea wavanga va. Na wathi live, ũkũna o nesa. Tiw'o? Kũna o nesa ũndũ ũtonya. Akũne syĩndũ naĩ wĩthĩe nĩngĩ nĩwekalĩ. Nginya ũmũnthĩ ũguo tũendee na ũmina masaa ta mathela. Nginya ũmũnthĩ nũvangaa live dance. Ya, isu tisyo kĩla kĩndũ nĩngĩ isu. Nĩendaa ũvathũkany'a na ĩkala wathi ve ũndũ ũngĩ wĩkaa? Mwa vai ũndũ ũngĩ mwa nĩkaa mwa. Wakwatisye ũndũ ũmwe, wambĩa wathi wĩ mbesa. By the way, nĩwe wambelesya nesa ĩũlũ wa mbesa mumasya va, nzanĩa vo zinatoka wapi? Mbesa nikwatĩkanaa kũndũ kwingĩ, ala matesi mũdundo ethĩkĩa mbathi syaku, mũdundo ĩvaa mwei wa mbee na wa mũonza. Na tũvesa o tũseo. Ĩĩ, ve ũtengemea mbathi syaku bado naku ũndũ andũ methukĩĩsye. Ayu ngũkũlye, oyu na tũ latest? Oyu ndina latest oyu. Ewe, Kungulu kwa Ngalani yo yaĩ latest yu. Yu nĩyaumĩlile. Nĩyo yaĩ latest. Nĩyo yaĩ latest ya volume 10, tiwa? Vaĩ na mbathi mũonza vau. Lakini, ona wanga volume 10 yaku nĩyo yaĩ latest. Nĩ 2020. Nĩyo yaĩ latest. Yeah. Ayo kwa vuma after 2 years. Yu wathi ũla waesikie nĩ kasenzi kaa Kungulu kwa Ngala yu ĩndĩ yoka yavĩta. Ĩla na ũtwaĩte pia. Ĩla na ũtwaĩte ya ĩtina. Ya kũu 013. Lakini nĩyĩsĩkangie o mũnango before Kungulu kwa Ngala. Wĩsĩ Kungulu kwa Ngala yokie wethĩa yathi ovyo. Mũvango waku nĩ wĩva wa ũtũtungia wathi kuma ĩvinda ya Kungulu kwa Ngala? Mwei ũũ ũkĩte no ngwete ka new release. Kũu tũketeele wĩna ĩvango yĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ĩvango yĩngĩ na tũvideo. Kungulu kwa Ngala nĩwatwĩkie visa? Sindio? Nĩwekĩie visa, ndike nesa wĩthĩne visa. Na nĩ wathi mũseo ĩ visa ĩtheu. Kũu mũvango waku wa kũtumĩsya wathi wĩ ovo? Wĩvo. Nĩona wathi, ngũrekodi o mĩtũkĩ. Okay. Wathi ũsu tũweteele mũno ũkw'a wĩthĩe nĩngĩ ĩtweew'a nesa nũndũ twĩ andũ. Nĩw'o. Yu twĩminũkĩlya ĩ. Nthĩnĩ wa mitandao ũkeĩta ata? Yĩtaa Kasheshe Mũtũlanĩ. YouTube nĩyĩtaa oou. Kasheshe Mũtũlanĩ, yu nĩ Facebook. Wĩna page? Ĩĩ, nĩna page nĩmĩtaa ũu bado Kasheshe Mũtũlanĩ. Account pia wĩnayo, Kasheshe Mũtũlanĩ. Instagram bado. Ya, wĩ Instagram, eh? Kasheshe Mũtũlanĩ. Vangĩ va? Ĩkwatya wĩ vandũ vangĩ. Tũve YouTube, twenda subscribe. Wenda subscribe nĩngĩ ndũsyoka Kasheshe Mũtũlanĩ vau. Twĩkwĩthĩlwa vau. Ĩmbĩthĩlwa vau. Nĩ, ona wĩthĩe no nĩnga kamwana wĩthĩe at least nĩngĩ nĩwakethya andũ elĩ atatũ ĩ. Ndĩsĩ ũtonya ũndavĩsya ata kwa aini monthe upcoming ama kwĩana. Nĩwĩsĩ wĩna experience ya myaka mingĩ mũno. Nĩw'o. Aini aa ũtonya ũmatavya ata ama kwĩana, makwenda ũkw'a ngoo tene. Maunya volume 1, mbathi itano, ĩngĩ okola. Aini aa kĩla ndonya ũmea no kũũmĩĩsya ve ũndũ ũngĩ. Na wĩtungwa mbathi syĩ na kĩtumi. Ino wathi ũkũeleeka wĩthĩe onaku wethukĩĩsya ũu ũendee ũtenesa ũrekoti nũkwĩw'a nũkũlika nthakamenĩ. Ĩĩ. Ũyĩtwa andũ mwĩthukĩĩsye bado mabeste maku. Maikũosya, ti lazima ũmete, lakini we mwene ketha nũkwĩw'a wathi wĩ sawa. Andũ makawenda. Ũu wamba ũndika mbene nĩw'e nĩwandika. Ĩĩ, wĩthĩwa. Mondika nĩmanye, ndwĩndika mashabiki. Ĩĩ, mana wĩ bado. Kĩla kĩngĩ no ũmĩĩsye, vai kĩndũ kĩngĩ ĩndĩ na bidii. Ndĩkakw'e ngoo. Okay, sawa sawa. Yu twĩmina ĩ. Thank you mũno wa kũka kũũ. Lakini yu twĩmina, nĩkũnenga ndatĩka ta ĩmwe na ilĩ. Lazima ve andũ makwĩe. Na wavika Mũtongoi, tafadhali, ndũkeme nũngethya. Kana we wakwatĩwa matati vaya. Na ingĩ mũno, maĩsa ũkethya onthe na ingĩ. Ala matũmĩte message. Nyamba ũkethye mwana ũmwe vaa etawa Patrick Nguma, e vaa Masaku. Mboketheka bro, ambĩa wĩ job. Nĩmwĩĩte oke vaa, lakini ambĩa ndemeki ũvika. Syo ngethye ũngĩ wĩtawa Bernard Mwoki Mweũ, Kararo Isambo. Nĩ best wakwa sana, nĩ shabiki sugu wa Mũtũlanĩ. Ketheka mũno, na kethye kĩveti na syana. Ndilwa nũkethye mwana ũngĩ e chini ya mnasi etawa Mũlinge Tasia. Mũthoosya wa mĩraa. Ketheka mũno Mũlinge, tũkwonana ũnĩ nĩ mĩtaanĩ. Ve andũ angĩ matũmie ũngethi, lakini ndiũmakumbũka. Ndiũla nĩũkethya Nicholas Watuka, bosi ya kwesu. Mũnene nĩmwĩtaa mũnene, mũnene. Ketheka mũno mũnene wa vau Masaani. Naendea na ũvanda mĩtĩ vyũ. Ndiũla nĩũkethya Benedict Mũvea, Father. Eo Paris, Ngũlũnĩ. Wakethyo mũno ĩ Michael. Na ĩndĩ Bernard Kyalo wa Mũtie Senior. Ose ngethi syakwa. Ĩĩ. Asante. Thank you. Nakwa ndiatata mũno ikũvika kũu. Twatwa the latest. Isu ndiketha ndimyenda vaa wĩthĩe na latest yũkĩte. Ĩĩ. Yũkĩte ĩ mwaki. Ĩĩ. Thank you. Wavika Nairobi nũmakethya mũno. Nĩmakethya sana, nĩmemakethya Manyanga wa Makueni. Ĩĩ. Nĩ mũtongoi. Anyway, eka nakwa nose mwanya nasya thank you sana kwa laini twatamene nĩ wa china chani nyumba na. Nĩnĩkwendea weekend nzeo, naku nĩweew'a o kĩndũ. Mwa ũmũnthĩ twasoma syĩndũ mbingĩ kuma kũla kwĩ Kasheshe Mũtũlani. Wasoma syĩndũ mbingĩ mũno kwa upcoming, wasoma kĩndũ. Wana mũndũ wĩna experience ya myaka o mingĩ nthĩnĩ wa wathi, osaa o kĩndũ. Nĩ sawa sawa, kana wĩsa ĩthĩa nĩngĩ maũndũ onthe nĩ maĩla. Thank you sana ndwosa kwa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thank you nũndũ wa ũtũfollow kĩla vandũ vonthe. Kĩlungu kĩĩ ndinambanya nĩ weka nyie. Nambanya nĩ na timu yĩ vaa nambĩra Maclove, thank you sana. No wathaũka mbathi isu syonthe wona vau. Director wakwa ũmũnthĩ ũsu ethaa e Winnie. Aĩ nĩ nthĩnĩ wa kamera ũmũnthĩ nĩ mũnaa wĩtawa MC Jaboy. Aĩ nĩ nthĩnĩ wa graphics. Vau wona, mweni witũ nũũ? Ũla wĩ studio nĩ Kamathanga kelĩtu ka Makueni. Kĩla kyonthe wona vau, nĩ mũnaa wĩtawa Joshua. Na kĩla mũndũ w'onthe vamwe na management ya Mũtongoi TV, na we shabiki mũno ũtongoesye. Thank you nũndũ wa kwaĩlya nĩ Charlie Limbana. Nyie Monday tũkethĩana vaa Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba nthĩnĩ wa Ndumbũli. Tũmanthe mbesa kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7, kĩla ngweteae Monday to Friday. Nginya ĩngĩ next week, ngetha ngĩũtavya tũkethana. Kwa oyu, weekend nzeo. Tindana na Ngai, na tũyĩandana, aini, kũya Facebook, tiwa nesa.